Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kini Dajal ado samo Da Buya, pemilik saham terbesar di Toko Rembulan. Ya. Mantap. Mantap. Apo tak ni, ka? Ah, ko tak ini ko masalah galeh mo. Galeh. Iya. Sejak pandemik ko baa kiro? Agak merosot saketek. Agak merosot. Ah, jauah merosot. Nan biaso lai jo bali sahari tu agak 10 juta. Tu biaso tu, ya? Biaso tu. Kini ko yo nak mancari pitih agak limo payah ini. 5 juta? Ui, alun kontrak kadai lai. Alun kontrak kadai lai, gaji anggota lai. Berarti di Aua marato kini. Marato sado. Kama jo ka pai kini, kama itu sado. Ha, mari tu kini sanak ah. Tu payah ai di Aua kini ah. Yo nan ka diarok urang lua. Diarok urang lua. Mah, urang dari Pakanbaru ndak ado masuak tu kan? Ha. Nan masuak ka Bukittinggi ko urang Solok. Urang Solok. Pasaman. Pasaman. Batusangka. Sangka. Payakumbuah. Oh, lokal sajo tingga, ya? Lokal sajo tingga, eh. Alun pernah awak nan mambuek nota Dharmasraya, Jambi, Duri, alun pernah mambuek nota tu kan. Ha. Sadiah ni. Saba ndak sadiah lah. Kalau dulu ado awak mambuek nota Palembang. Ha. Bengkulu. Antar provinsi mah, ya? Antar provinsi. Kini ko lokal nan tingga nyo. Ah, nan jauah bana kini. Pasaman balanjo bana lai. Pasaman jauah sanak ah. Alah. Kontrak kadai naiak taruih. Kontrak kadai naiak taruih. Baa ka marasai awak tu? Pernah keadaan baa marasai awak ndak? Ko lah banyak lo carito jo urang Aua mah, yang ngaluah urang tu masalah distribusi pasa nan naiak-naiak jo kan. Ndak apo eh. Tapi baa lah. Kama ka mangadu kini sanak ah. Iya. Ya, mangadu ka Jawa kini, utang nan tambah. Mangadu ka Jawa, utang tambah sanak. Utang tambah. Barang tu bungguak. Barang bungguak, ya lah. Ah, ka mangadu awak lai. Jadi kini ko dijalani sajo. Baa kecek papatah urang gaek dulu. Dima tumbuah sinan disiang. Tapi kalau samak sinan banyak, baa kiro tu disiang taruih. Tu disiang taruih. Disiang taruih sinan. Atau contoh model kini, alhamdulillah, alun pacah talua lai kan. Lah jam bara ari sanak ko? Lah ampia Jumaik sanak alun pacah talua, Da Rembulan. Ha, Da Buya, baa kiro. Ha, itu kan. Kontrak kadai jalan jo, gaji karyawan harian baduo tu. Baduo? Baduo. Ciek kadai ka? Iya. Barampek, duo kadai. Lampu. Lampu, servis cas yo. Ha. Baa caro mangaleh. Kama ka mampeh, ya. Kama awak ka mampeh. Jadi mangadu ka pemerintah. Ah, solusinyo apa? Solusi ndak ado. Ado sajo. Ado sajo. Jadi anak-anak sekolah ko nampak kini ko. Oh, anak sekolah. Ndak ado, ndak ado. Oh, lapau dak jalan kini. Anak sekolah bajalan. Anak sekolah kini ko. Anak libur, uang sekolah mambayia. Ah, iya. Iya. Anak libur. Anak libur, anak sekolah bayia, Pak? Ah, iya. Ha, kan iyolah ciek-ciek ka ditangguang kini di sanak. Ah, tu nan ciek lai sekolah online ko ni paniang nak kini ko. Maaja anak ko ndak pandai kini ko. Oh iyo, banyak awak caliak di apo, di Facebook, Facebook kawan. Kanai tangan anak bagai tahan. Iyo, itu nan ndak awak. Sekarang ge maaja ge. Model awak kini ko banyak tensi kini ko. Iya. Ndak dapek dah anak tu kat sakali tu lah iboh awak kini ko. Ha. Alah. Baa kecek urang tu, ndak disalahi lo guru ko, patang ko, nyo maaja dek nak. Iyo, iyo, iyo. Ha, kini cubo bana maaja dek awak nak di rumah ni. Rasoan ayo. Ha, rasoan lah. Baa rumik maaja nak. Keadaan model iko kini ya. Tu pulsa anu online ko harus diisi. Oh, iyo, iyo. Untuak kamari yo jo tu. Pulsa tu diisi jo kan. Paket. Ha, paket. Ha, baa caro di sanak lai tu. Kama awak ka pai lai. Ka mangadu ka urang gaek, urang gaek ndak ado lai tu. Alah anak yatim lai. Alah anak yatim lo. Ayo sanak-sanak, kalau sanasib jo Uda ko, berarti lah sanasib kito sado ka. Iyo, nan heboh na urang kini ko lah, nan model kini ko. Ha. Nan ka naiak lai ndak rusuah na, ndak? Iyo. Nan ka masuak SMP ko. Oh, itu nah rusuah. Online kini ko. Ndak dapek anak di swasta. Ha. Eh, di negeri swasta. Tambah taniayo dia ragu. Ha, model patang ko bara komplitnyo kan. Nan naiak kelas ciek, nan masuak baru ciek. Tu lah nan ado dijua lai. Nanti je lai. Ha. Anak sekolah je anak mah. Awak anak sekolah je. Ndak ka mungkin lo anak sampai SMP sajo tu. Ah, ilmunyo sampai SMP. Iyo. Ha? Kalau cowok dulu bisa ajo lah, nak? Ah, bisa. Lah pandai tulih baco kan? Lah pandai tulih baco. Ah, lah pandai barituang. Kalau kini ko ndak bisa tu. Jadi SMP tu samo jo tamat SD tu. Jauah bana beda tu dah. Takok dia nak karekan bisuak tu ndak jaleh kan, balo keadaan dia nak karek bisuak kan. Kalau awak target awak dak tinggi-tinggi dah. Kalau dak ado pitih baranti. Tapi kalau yo dak ado ka dimakan, manga ka sekolah lah. Ah, iyalah. Sadang baraja rateknyo. Iyo. Hah? Itu konsennyo. Iyalah. Kini ko, dima kemampuan awak sampai ma anak ko talok dak sekolah sakitu. Ah, iyo, murid itulah sanak-sanak. Dikajan bana, ndak muah, maliang awak iko lah. Ah, maliang awak. Kalakang tangan kaduo kan. Kalakang, yo. Jadi kalau sanak-sanak nan sanasib jo awak, buliah jo komen-komen di bawah. Ya. Wah, solusi nan ka rancak. Solusi nan ka rancak. Ah, iya. Iko idak kaki limo nan bacarito, kurang pusat grosir ko. Apolagi nan kaki limo nan ka bacarito ko. Apolagi, iya, iya. Amuah 5 hari nak cari talua. Onde. Itulah kecek urang awak sobok yo lah makan baju cek urang tu yo. Tu ayo patuah. Lah kain nan makan leh. Ayo sanak. Pendek sis sanak ah. Jan lupo subscribe. Jadi tando merah tu jadi hitam. Yo dah, Buya, yo. Subscribe. Subscribe baso awak. Baso awak, iyo. Tapi kalau ado, Buya ko banyak pangalaman ko. Kalau masalah di awak, liau senior eh. Tingga awak se mangali-ngali ilmu deh. Iyo. Kalau awak kan tukang kantau nyo. Iyo. Ha. Iyo. Assalamualaikum.